Tanker dari kelompok pasukan pusat meningkatkan keterampilan tempur mereka di tempat latihan di area belakang zona pertahanan udara. Selama pembelajaran, awak tank T-90M Prorif melatih keterampilan menembak pada berbagai jarak, baik tembakan langsung maupun dari posisi menembak tidak langsung. Para tanker juga meningkatkan keterampilan dalam mengemudikan kendaraan tempur dan melakukan teknik manuver kecepatan tinggi dalam berbagai kondisi. Lingkungan target yang dilengkapi tempat latihan memungkinkan personel militer untuk mengasah keakuratan tembakan dari senjata smoothbore 125 mm pada objek. Senjata tersebut mensimulasikan titik tembak jangka panjang, kendaraan beroda, senapan recoilless dan kru ATGM musuh pada jarak hingga 2 km. То есть у современного этого танка нашего, у него есть разные примочки, плюсы, улучшения в зависимости от предыдущих версий. У них очень хорошее теплооборудование, которое позволяет нам работать ночью, в дождь, независимо там мелкий снег. Соответственно, также у этого танка очень хорошее орудие, 125 мм, как и на всех остальных, да, там на 72-ки, на 80-ки. Но при этом у нас современные есть боеприпасы, у нас есть управляемые ракеты, которыми работает нам сам наводчик. Demikian Tribun Timur Hot News kali ini. Saksikan perkembangan konflik Rusia-Ukraina hanya di kanal YouTube dan Facebook Tribun Timur. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.